Sagikan, napag-thank you sa office man nagikan basaha. Kay? Oh, thank you, thank you. Oh, sige, open. Tara, tara. Oh, wow, hi Cloud. Ayaw, di. Tara, oh. Hi Cloud. Oh, patangan ni Cloud. Wow, unicorn. Wow, naipakbag si Kisha. Ah! Bag yun na siya. Pakbag na. Yopen. Hi, Cloud. Happy birthday, Cloud. Kani akong pang-ano sa school, ma. So, sige na. Pwede sa imuha siya.